Tukum 2020 kum January kha ni 1 ni in ah leitung buppi a om Zomite le Khristiante Merry Christmas le Happy New Year ci-in ah kong bansa hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Luka lian 2 a neu 16 pan 21na sungah bang thu mu thei hiam cih leh, Topa Jesu hong suah khit ciangin ah bawng an nekna kuang sungah kisial a, vantung mite in tuucingte kiangah tanglai kamsangte in a genkholh Messiah kumpipa, nopsakna kumpipa hong piang ta hi ci-in ah na tangko hi. Tua phet leh tuucingte zong a tuute uh hoihtakin koih in ah Topa Jesu va bia dingin ah tai pah uh a, tua tai ciangin ah va tai vingveng in ah Bethlehem khua bawngbuk sunga bawng an nekna kuang sungah buhtu tungah kisial Jesu a muh ciangin ah, amaute in amah a muhnate uh naungekno khat in a pi in ah, Pasian Kha Siangtho le vantung mite i ompihna tawh Gumpa Jesu ahihna thu pen tel pah uh ahih manin ah bia in ah, tua lai-ah vantung mite thugen ahi zongin amau i phawkkhak zakkhak thute pen mawk tutpih mawk umpih lo in ah, amaute in ciamteh in ah, tua tuucingte in ah nakpi takin ah a tuntunna uh ah amau i paipaina munah lungdamna thu a tangkona nakpi takin ah hih Lai Siangtho sung ah i mu hi. Tuucingte thugenna a zate khempeuh in lamdang sa uh hi ci-in ah hih Luka in ah hong gen hi. Ahi hangin Maria in ahih leh tua thute khempeuh ciamteh in a lungsim sungah a ngaihsunsun hi cih hong at hi. Tua leh Tonu Maria pen amah in ah kam mawkmawk le a kisam lo thute genkhia zaizaite hi lo in ah, a zak thu vantungmi hopihna ahi zongin, tuucingte i biakpiakna, biaknate ahi zongin, pahtawinate ahi zongin ah, a lamdang a muh le a zakte pen ciamteh in ngaihsunsun in ah, tua tawh amah kiptakin a omna thu hih lai-ah i tel ding i kideihsak hi. Tua tham lo in ah Tonu Maria sungah Topa Jesu a om ma pekin ah, Topa Jesu min ding pen na na genkhol hi Isaiah in. Tua ama min pen lamdang thulakpa ci a gen bek hi lo in ah, ama min pen Emmanuel kici ding hi ci-in ah a na genna thu zong i za hi. Tua ahih manin ah tuni Tonu Maria Pasian nu pawi pen leitung buppi Khristiante in i zang a, tua leh Tonu Maria pawi ni bang hang Khristiante zang mawk i hiam cih leh, Piancil a lian 3 a neu 15 ah, leitung mawhna tawh a kidimsak, khuamial hong tun, gitlohna le siavuaina khempeuh a piangsak dawimangpa, ahi Satan tanglai gulpi thahatnate a zo in a lu panin ah sikzan a, a gualzawhna ding thu numeinu tungah na gen hi. Tua numei pen Isaiah in ngai nungak siangtho khat gai ding a, tapa nei ding hi ci-in ah na na gen leuleu hi. Tua ahih manin ah nungak siangtho cih ciangin ah taksa lam siangtho cihna hi lo in ah, mawhna tawh kisukha lo, mawhna a bang lo, a nu sung pan a pian a kipan, a nu sungah mah kipan in ah mawhna nei lo a painu ahihna thu hong theisak nuam hi. Tua pen mawh nei lo, Jesu in mawh nei mi teng tatna dingin ama pianna pen mawh nei lo Pasian i teelkholh, Piancil lian 3 neu 15, gulpi dawimangpa zo in a lu panin a vangliatna thahatna pan a sikzan ding nu pen numei na na ci hi. Tua ahih manin ah tua numei pen hong piankhiat, Topa Jesu hong piankhiatna thu, tua numei sung pan piankhiatna thu pen Paul mahmah in zong Galati thu-um mite kiangah Galati a lian 4 a neu 4 pan 7na i mu thei hi. A hun a tun ciangin Pasian in a Tapa hong sawl a, thukham ukna nuai-ah numei sung panin hong suaksak hi ci hi. Numei a cih ciangin Paul mahmah in zong numei a cih ciangin ah Eden huan a Pasian in dawimangpa thahatna le vangliatna khempeuhte, a ukna a thuneihna khempeuhte zo in ah a sikzan, a lu sikzan ding ahihna thu, tua numeinu ahihna thu, Pasian teelkhol ahihna thu hong theisak nuam hi. Topa Jesu mahmah in zong Kana mopawi ah numei aw ci-in ah ka hun tung nai lo hi ci-in ah kamzang mawk hi. Kimkhatte in amah pen ama sung Pasian a kawm ziau man nu hi lo man numei ci hi ci-in ah Lai Siangtho telkhol lote in tua bangin na gen hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah hih ka nu pen tanglai pek a keima i mihing suahna ka lak ma pek a Pasian in a na teelkholh nu hi ci-in ah hong theisak nuam ahi hi. Tham loin Calvary mual tungah zong i et ciangin ah a khuadak a sih ding ciangin ah a khuadak le a nu le a it mahmah Johan mu ahih manin ah numei aw, na ta en in ci hi. Tua lak kimkhatte in Jesu in ah, Jesu pen amah bek Mari in ta nei lo hi. Ta tampi nei hi. Johan tua lah zah tua zahna mun sungah zong inn pua na nu le na sanggamte in ngak hi ci ahi zongin ah a tuamtuam gen hi nei uh hi. Sanggam cih ciangin ah Topa Jesu in nungzuipite hong ka sanggamte ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong tatkhiatna hangin ah eite in tuisawpna sakrament tui san khit ciangin ah Pasian tanu tapa suakin Jesu tawh unau sanggam khat suak hang ci-in Paul in hilh hi. Tua ahih manin ah tua lai munah numei aw, na ta en in a cih ciang sanggam dang a neih loh zia Jesu in hong theihsak nuam a, tua tham lah a nu pen tanglai pek Pasian i koihtuam samsiatna in a huamkhak loh, mawhna cilna in zong a huamkhak loh Pasian teelkholh ahihna thu, Pasian nu dinga teelkholhna a ngahna thu pen hih lai-ah amah mah in ah numei aw, na ta en in, John aw, na nu en in ci-in ah sawl ngiat hi. Tua lai munah zong bang hiam cih leh Piancil a lian 3 a neu 15 a gulpi baih no taka, ol no taka a zo ding nu a genna hi cih tel ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen mawh nei lo Pasian tapa ahih mah bangin ah a nu zong Pasian nu hi. Mawh nei, a nu mawh nei mi le mawh nei mi sung panin ah hong piang hi. Ama nawitui tawh khangkhia, ama nuntakna sung ahi a gilpi sung panin ah, a laigui panin ah a nu nuntakna sisan tawh nungta a hong suahkhiat ciang a nu nawitui tawh kivak Topa Jesu pen mawh neite ta mah hong suak ding a, a nu in mawh nei lo ahih manin ah Pasian ahi, Pasian taktak ahi Topa Jesu pen hong suak Tonu Maria pen Pasian nu hi ci-in ah hong theisak nuam ahih manin numei kammal hong zang hi. Tua ahih manin tuni-in ah leitung buppi a om Khristiante khempeuh in eite hong tankhia Topa Jesu Khrist i nu pen eite nu zong ahihna, Johan kiangah na nu en in a cih teh nang le kei i vekpi in ah Jesu tatkhiatna, Jesu gupkhiatna a ngah mi khempeuhte i nu ahih manin ah i zahtak i pahtawi ding ahih manin leitung buppi Khristian taktakte in ah tuni Pasian nu pawi ni pen nopci takin ah thungetna le biakpiaknate tawh i zang hi. Hih thu hangin ah Tonu Maria bangzah tan thupi a hiam? Tonu Maria pen a masa-in Pasian in leitung mi khempeuhte adingin hong piak masak gupna lampi ahi, gupna kongpi ahi cih zong i tel ding kisam hi. Tonu Maria in ama tapa khat neihsun pen leitung mi khempeuhte adingin it lo takin ah hong piakhia leuleu in ah, tua zah dong hangin Tonu pen i pahtawi, i zahtak a, i belh ding kisam hi. Tua ahih man dawimangpa bawlsiatna, zetna khempeuhte, lunggim haksatnate i zawh theih nading Tonu tawh kop lo in ah bangmah kizo ngei lo ding ahihna thu thei in ah, gulpi le dawimangpa kidona, Mangmuhna lian 12 a neu 1 pan en le hang, numei tungah gulpi heh mahmah hi ci hi. Dawimangpa heh mahmah hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu tungah heh mahmah ci lo hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu pen ama hih zawh ding le ama cih tham, amah tawh a kisual tham hi lo hi. Ahi hangin ah Tonu in Topa Jesu thu-um mite hong kep, hong huh tawntung, ama khemsa mite nangawn amah in ah hong hotkhiatsak tawntung, kep tawntungna hangin ah dawimangpa in ah Tonu it het loin, zahtak het loin ah mudah mahmah in ama pawlte tawh a do tawntung dingin tuipi pang sehnel ah ding den hi ci-in ah Mangmuhna sung i muh mah bangin ah tuni-in Tonu it in zahtak in eite hong kemnu, eite hong khualnu, eite a ding a tapa hong pianu pen pahtawi ciat ni. A telsiam dingin Topa thupha hong pia ta hen.